E fia fia te no koe Anga Ei mengi hengi Tori ai nuka nuka kei tu sei Motu si balu kau mapalei E fia fia kau koia heli Katalanga ela hengi hengi Tori ai nuka nuka teke tu sei Motu si balu kau mapalei Ela que tao e que o eva Que ta se mue e mota ai lea E koe pe fine Oe vai kolelea Kolo kolo tangi e maku amaera Ela que tao e que o eva Que ta se mue mota ai lea E koe pe fine Oe vai kolelea Kolo kolo tangi ai maku amaera Nusi vai fio no okeni Olu filo figi Mau fakale kesi Katai poki Whangau kilei Whani whanga O pepine tau kei Nusi vai fio Ono okeni Olu filo figi Mau fakale kesi Katai poki Whangau kilei Whani whanga O pepine tau kei Laga, laga que tao Que ta serue Mota ai lea E koe pepine Oe vai kolelea Kolo kolo tangi Ai maku amaea Laga, laga que tao Kie tiro ema Que ta serue Mota ai lea E koe pepine Oe vai kolelea Kolo kolo tangi Ai maku amaera E kolo kolo tangi Ai maku amaera O pasipasi mai ai mā ulu Alo Whakahoko ia me he whunga whā i te. Saviki Terepo is a bone cancer, and that doesn't deter her from the joy of celebrating Her Royal Highness arriving in Brisbane. Mo pasipasi I mai si ofa o wha o ki he tahine princesi. Pasipasi mai. Whamalo atu o nganga pia Mohama te fua ai whainga maari e ke au atu e ofa ko ia. Ko e konga hana hoko.